Terhormati sadhâjâna para asatidz wal asatidzah, sadhâjâna hadirin, khususèpon para pengantar dhâri mempelai putra sè dhâri Sorbhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Langkong dhimèn ngèrèng bhâdhân kaulâ beserta para panjhennengngan sadhâjâ amojhâ sokkor dâ' kaajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kalabân qadha qadarèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ beserta para panjhennengngan sadhâjâ èkaressanè bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy duduk bersama è dhâlem tempat ka'dinto, è dhâlem rangka nyalameddhin mantan sè kaduwâ sè kalerressan neng sorè arè mangkèn ka'dinto, duduk bersama bâdâ neng è ajunan dhân kaulâ beserta para ajunan sadhâjâ. Sè sobung polè dhâri towan roma sakeluarga, kaangghuy mapolong para panjhennengngan sadhâjâ dhâri kedua belah pihak, kong-langkong para guru, para ulama, para kiai, sè ampon alhamdulillahirabbil alamin, sabâgiyân rabu ngadâ'ân bhâdhân kaulâ ghellâ' salastarèna sholat Jumat. Kasabbhârânèpon para panjhennengngan sadhâjâ kantos ngantos acara tuntas lastarè dhâri towan roma sakeluarga, ta' bisa mator pa-ponapa dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Towan roma sakeluarga bhunga kalabân nyalameddhin pottra sè kaduwâ neng sorè arè mangkèn ka'dinto. Maka kalabân mabhungana para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka towan roma sakeluarga, sabbhâr ngantos acara dhâggi' ka'dinto tuntas lastarè. Towan roma sakeluarga sanget bhunga, hadirin rahimakumullah. Dengan iringan doa, malar moghâ mabhungana para ajunan sadhâjâ dâ' ka towan roma sakeluarga, para panjhennengngan sadhâjâ, èpabhunga bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala paghi', yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, utamana para guru, para ulama, para kiai, mantan sè kaduwâ ka'dinto, dhân kaulâ onèng persis, karena kedua-duanya ka'dinto mènangka alumni Pondok Pesantren Nurul Iman. Walaupun toh keduanya ka'dinto neng compo' ta' asareng, mungkin bisa èdhâbuwâghi lèp-salèbhân. Sè lakè' kalowar dhâri Pondok Nurul Iman Sogiyân Compo', sè binè' ka'dinto baru maso' sè èghâbây ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala èkaressanè kaangghuy duduk berdua neng pelaminan sè harapan besar dhâri kedua belah pihak mantan ka'dinto, dhâri para orèng seppona sè ka'dimma sè kaduwâ mantan ka'dinto padâ ta' ghâdhuwân bapa', hadirin rahimakumullah. Sè lakè' ta' ghâdhuwân bapa', namong orèng seppo binè'na, mantan binè'na sapanèka jhughân ta' ghâdhuwân bapa', namong insyaallah ala qadaillah wa qadarih, arwah dhâri kedua bapa' ka'dinto bhunga akan menyaksikan kedua putra-putrinya yang berada di atas pelaminan neng sorè arè mangkèn ka'dinto. Sè ka'dimma jhâ' la anyama namong orèng seppo binè' keduanya ta' ghâdhuwân parembhâghân, hadirin rahimakumullah. Bisa dikatakan memaksakan diri kaangghuy mapolong para ajunan sadhâjâ, kong-langkong para guru, para ulama, para kiai, para bu nyai. Sè ka'dimma tojjhuwân dhâri towan roma sakeluarga, khususèpon dhâri kedua belah pihak mantan ka'dinto, Sobung polè kaangghuy para rabu, para ajunan sadhâjâ, kong-langkong para ghuru, para ulama, para kèyaè. Ka'dinto namong nyo'ona du'a. Du'aaghi ngèrèng areng-sareng, kong-langkong insyaallah sapolong. Èntar lakè bân binè ka'dinto lebbi dâri orèng 40 sèttong. Sè ka'dimma dhâbuna Rasulullah, manakala orèng mukmin ka'dinto apolong, bânnya'èpon 40 sèttong orèng, insyaallah è dâlemmèpon, di dalamnya pastè bâdâ waliyèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ponapa? Du'ana ta' ètolak bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'aaghi angka' tanang dhâri kaulâ beserta para ajunan sadhâjâ. Mantan sè kaduwâ ka'dinto hadirin rahimakumullah. Du'aaghi malar moghâ èdhâddhiyâghi mantan bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhiyâ mantanna Nabi Adam alaihi salatu wassalam sareng rajâèpon Siti Hawa. Du'aaghi malar moghâ mantan sè kaduwâ ka'dinto bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghina mantan akadhiyâ mantanna Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam sareng rajâèpon Siti Zulaikha. Du'aaghi malar moghâ mantan sè kaduwâ ka'dinto, hadirin rahimakumullah, bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghina mantan akadhiyâ mantan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jami' azwajihi, khassatan Khadijatal Kubra. Lebbi langkong du'aaghi malar moghâ èlmo dâri kaduwâna èpabarokah bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân du'aaghi malar moghâ rejekkè dâri kaduwâna èpabarokah bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala kelak èparèng katoronan, malar moghâ èparèngana katoronan dzurriyyah shalihin wa shalihat. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Hadirin rahimakumullah, bhâdhân kaulâ ta' terlalu abit tor-mator è ajunan para ajunan sadhâjâ. Kong-langkong bhâdhân kaulâ maulid kodhu lemma' dâ' compo' ka'dinto. Yâ, sakèng bânnè pottra dhibi' ka'dinto, bhâdhân kaulâ amit ta' bisa hadir ka'dinto. Karna dhâggi' malem ka'dinto bhâdhân kaulâ bâdâ pangajiân sè dâri compo' sanget jhâu ka'dinto. Manakala ta' ghuli totop, kong-langkong mantan aghâ ka'dinto. Ta' bhutè pangajiân sè terlalu bânnya', ca'èpon mantan, kèyaè mandhâr ta' abit. Aghâ mantan bisa tuan rumah ka'dinto kenapa? Khususnya mantan sè kaduwâ ka'dinto nondhung. Dâ' ka dhân kaulâ beserta para ajunan sadhâjâ. Jhâ' bit-abit kenapa? Dhân kaulâ aghâ maso' ka kamar. Karna dhân kaulâ beserta para ajunan sadhâjâ rasa dhâddhi mantan, ka'dinto paham. Dhâddhi dhân kaulâ kompoy para' 15, hadirin rahimakumullah. Dhâddhi ampon paham hal ka'dinto, jhâ' mantan ka'dinto kènè' dhuli disaos dhân kaulâ. Dâri budi, jhâ' bit-abit, kèyaè. Dhân kaulâ aghâ maso' ka dâlem. Du'aaghi malar moghâ mantan sè anyar sapanèka jhughân ngamponga mantan sè laju. Malar moghâ sadhâjâ èpabarokah bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Hadirin rahimakumullah, sakonè' mènthèng dâri dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli ala Muhammad, bahwa dhâbuna Rasulullah, kawâjibhân è ka'dinto rèng seppo dâ' kana' poto ka'dinto bâdâ tello', bâdâ sè adhâbuwâghi è dâlem sèttong riwayat sè laèn lèma', bâdâ sè adhâbuwâghi ka'dinto pètto'. Dhân kaulâ ngala'a sè lebbi sakonè' bisaos ma'lè ta' bit-abit, bahwa kawâjibhân orèng seppo dâ' kana' poto ka'dinto bâdâ tello'. Sè partama, nalèkana orèng seppo ka'dinto aghâdhuwân pottra, bhâji' ghi' bhuru èlahèrraghi bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto èpakon ayyuhassinasmahu, èpakon dhuli parèngè asma. Ma'lè ta' anyamaè sètan, hadirin rahimakumullah. Na'-kana' bhâji' ka'dinto manakala sampè' omor 40 arè ta' èparèngè nyama, maka èdhuli'i sètan. Ènyamaè bân sètan ka'dinto èghâbây gil-panggilan, karna rèng seppona ta' dhuli aparèng asma. Maka manakala rèng seppo ka'dinto ampon aghâdhuwân pottra, dhuli parèngè nyama. Mon bisa, sabellun lahèr ampon la nyèmpen nyama. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ selaku orèng seppona, namong dengan catatan, ayyuhassinasmahu, panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ Manakala aghâdhuwân pottra, ta' osa jhâng-lanjhâng jâgâ ponapa 2 meter nyamana ka'dinto. Tor kadhâng nyamana na'-kana' mangkèn bâgi, ampon la tao dhisa ponapa nyamana. Sala nyamana tadâ' ma'nana, pas rèng sakampong nyama'aghi kabbhi ka'dinto. Tor kadhâng ponapa nyamana. Èsabâ' neng banner, èbâca'aghi nyama, satèmpo ta' cokop ka'dinto. Sampè' malaèkat sè manggil bingung ka'dinto. Dhâbuna sabâgiyân ghuru, paghi' rajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala pottra ka'dinto asmana aghâdhuwân artè sè bhâghus neng rajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partama, ghi' masa odi'na asma ka'dinto kalabân bhâghussa artè dâ' na'-kana' ka'dinto, maka nyama sè saè sè mengikuti tonton-tontonan syariatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nyama ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ du'a dâ' ka ana' ka'dinto, manakala asmana saè, artèna saè, maka asma ka'dinto nyamana pottra-pottrè para ajunan sareng bhâdhân kaulâ ka'dinto kapangaruhan salama odi'na mengikuti artè bân asma dâri nyamana na'-kana' bhâji' ka'dinto. Maka pramèla ka'dinto, hadirin rahimakumullah, ta' osa abâgi dhibi' nyama ka'dinto. Ngefans dâ' ka bintang film umpamana, dâ' nyamana. Tèpangghi ponapa nyamana, tèpangghi artèna. Manakala para ajunan sadhâjâ aghâdhuwân ghuru, lakè' maupun binè', bhâkta ka ghuruna. Kèyaè, nyo'ona barokah, abdhina aghâdhuwân pottra lakè', èparèngana asma pasèra sè saè. Bâri' binè', èparèngana asma pasèra sè saè. Bhâkta dâ' ka ghuruna. Bahkan manakala aghâdhuwân sèmpenan, abdhina terro aparèngana asma panèka saè ghi, Kèyaè. Parèksanè dâ' ka ghuru, tabarrukan li masyayikhihim. Nyo'on barokah dâ' ka para ghuru ollana. Jârèya tadâ' artè, jhâ' maksa panjhennengngan. Tor kadhâng ghâlâmèn tegghâ artè atokar lakè binè. Ca'èpon binè èparèngana nyama panèka, ca'èpon sè lakè' bhâkta dâ' ka ghuru. Karna nyama ka'dinto mènangka dhâddhi du'a kaangghuy salama odi'na na'-kana' ka'dinto, lebbi langkong neng junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pottra ka'dinto sè bhâghus panèka èpanggil dâ'-adâ' paghi' neng junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', orèng seppo ka'dinto aghâdhuwân kawâjibhân dâ' ka pottra kaangghuy èsabâ' dâ' ka pendidikan. Karna saèstona kawâjibhân kaangghuy adidik na' pottra ka'dinto orèng seppo. Namong manakala rèng seppona sibuk, ta' bisa, langkong ta' menguasai tentang aghâma, mondhuk lambâ', coma sataon ta' pernah aghuru sè alakowa. Sehingga ponapa? Paragi dâ' pendidikan-pendidikan dâ' ka para ghuru, para ulama, langkong sabâ' pesantren. Karna manakala pottra-pottrèpon para ajunan sadhâjâ èsabâ' dâ' ka pesantren, insyaallah èlmo sè èkaollè bhâkal bisa ngator dâ' ka kahidupan na'-kana' ka'dinto, baik neng alam dhunnya bân bhâkal pangaruh paghi' neng junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terakhir, manakala aghâdhuwân pottra, orèng seppo ka'dinto aghâdhuwân kawâjibhân kaangghuy dinikahkan sè lakè' nyarèaghi orèng binè' sè salehah, sè kalowaran pesantren mon bisa. Sapanèka jhughân sè binè' nyarèaghi na'-kana' lakè' sè saleh, sehingga keduanya ka'dinto bisa kèpon du'a sakinah mawaddah warahmah, sehingga mantan ka'dinto manakala ampon kufu sè lakè' orèng mapan, sè binè' orèng mapan, ta' mungkin ta' atokar lakè binè ka'dinto. Manakala ternyata mendapatkan suatu kejadian ketidak apa nyaman, sepahaman, manakala ka'dinto bâdâ problem, sè lakè' ngala, sè binè' ngala, sehingga keluarga ka'dinto akan menjadi keluarga sakinah, teremtem. Teremtem bhâkal ponapa? Bhâkal timbul mawaddah satu dengan yang lain, akan mencintai. Akhirnya, sè terakhir, rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èpatoronna bân junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramila ka'dinto, Bhâdhân kaulâ ta' bhuto terlalu bânnya' tor-mator ka para ajunan sadhâjâ. Sakalèyan aghi, du'aaghi mantan sè kaduwâ ka'dinto. Malar moghâ èlmona èpabarokah bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, rezekkèna èpabarokah bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi langkong malar moghâ dhuli aghâdhuwâna katoronan sè dhâddhiyâghi bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dzurriyyatan shalihin was shalihat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dhân kaulâ namong messenna dâ' ka mantan sè kaduwâ, dinana jhâ' dhuli akabin. Kemudian kèra'na ma' andi' ana' lèma' ennem la akabin. Mon ghi' nyar-anyar, embâ'na dinah jhâ' ngangghuy KB, karna orèng lakè binè rè manakala ta' andi' katoronan, ta' andi' hiburan, lebbi langkong paghi' tadâ' sè adu'aaghi neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâdâ. Minkum wa hadza.